Bore da blwyddyn 7, croeso i'r fideo yma sydd yn mynd i helpu chi i ddefnyddio Google Classroom dros yr wythnosau nesaf. Yn gyntaf, mae angen i chi fynd at y wal, sef wal.broedern.cymru, ac gallwch chi ffeindio ar y tudalen yma cysylltiad i tudalen hwb, so gallwn ni clicio fan hyn ar y Hy am hwb. Hefyd, mae angen i chi agor lan gwefan blwyddyn 7, so mynd draw fan hyn i cyfnod allweddol 3, neu sgrolio lawr, a wedyn clicio ar gwaith blwyddyn 7. Dyma ble mae'r gwaith yn mynd i cael ei osod i chi fel yr arfer, ond nawr mae'r cam nesaf, sef gofyn i chi lanlwytho, sef upload, eich gwaith i Google Classroom mwyn i'r athrawon cael edrych ar y gwaith, cael marco fe a rhoi adborth i chi. Felly'r cam gyntaf, bydd angen i chi mewn gofnodi i hwb. So os ni'n clicio ar y tab hwb lan fan hyn, a ni'n clicio ar log in, gallwn ni wedyn mewn gofnodi at hwb. Nawr os ych chi wedi mewn gofnodi yn barod, bydd eich manylion chi fel mae fy manylion ni wedi safio fan hyn, i ni'n gallu mewn gofnodi. Unwaith i chi yn y tudalen hwb, gallwch chi wedyn clic menu Google for Education. Unwaith i chi wedi clicio'r Google for Education, mi fydd e wedyn efallai yn gofyn i chi roi eich manylion hwb mewn unwaith eto. Yr unig peth bydd angen i chi roi mewn yw eich cyfeiriad e-bost, ac wedyn bydd angen i chi clicio ar y botwm. Unwaith i chi mewn, byddwch chi'n gweld bod dosbarth wedi cael ei osod i chi ar gyfer gwaith blwyddyn 7. Yn y dosbarth yma, bydd y tasgau sydd angen i chi gyflawni o dan y teitl Classwork, gwaith i gyflwyno, a byddwch chi'n gweld y manylion i gyd o dan fan hyn. Ond gad i ni edrych ar sut mae rhoi gwaith mewn yn Google Classroom, gyda'r dosbarth prawf dwi wedi creu. Os ni'n clicio ar Classwork, byddwn ni'n gweld o dan fan hyn, mae yna tasg wedi gosod. Dyma tasg enghreifftiol a'r pwrpas yw i ddangos i chi sut i ddefnyddio fe. Os ni'n clicio ar hwn, ni'n gallu gweld fod adnoddau wedi rhoi mlaen gyda'r gwaith, a fod rhywbeth gyda fe enw i arno fe. Os dwi'n clicio ar View Assignment, mae popeth llawer fwy eglur. Fan hyn, dyma templed, rhywbeth i helpu fi yn neud y gwaith. Templed enghreifftiol fel i chi'n gweld. Ond draw yn yr ochr yma, mae fy ngwaith i. Os mae'r athro wedi gosod dogfen i chi cael defnyddio, bydd y dogfen yma yn ymddangos fan hyn. A dyma enghraifft o'r gwaith sydd wedi cael ei osod. Dwi nawr yn gallu teipio yn y dogfen yma a mae'r gwaith yna yn mynd yn syth i'r athro. Os does dim dogfen fan hyn ac mae angen i ni lanlwytho darn o waith, gallwn ni clicio fan hyn ar Add or Create. Mae e'n galluogi ni i lanlwytho rhywbeth o Google Drive, i roi cyfeiriad os i ni wedi arbed rhywbeth ar Adobe Spark, neu os i ni wedi creu fideo efallai ar YouTube. Fan hyn, mae yna ffail. Os mae ffail gyda chi ar eich device neu ar eich cyfrifiadur, gallwch chi lanlwytho, neu gallwch chi gweithio fan hyn a creu dogfen Google Docs, slides, sheets neu drawings yn syth fan hyn yn y man cywir. Unwaith mae'r darn o waith wedi gorffen, ni'n clicio Hand In, a mae'r gwaith yn mynd mewn i'r athro. Hand In. Os oes angen gosod rhyw fath o sylw i'r athro, falle oeddech chi wedi gweld rhyw darn o waith yn anodd, neu falle chi moyn tynnu sylw'r athro i adran penodol o'r gwaith, gallwch chi roi nodyn bach fan hyn. Hello, Mr George. Rydw i wedi cael trafferth yn ateb cwestiwn 3. Enghraifft. Efallai gallwch chi nodi fan hyn pam i chi wedi cael trafferth yn ateb cwestiwn 3, a bydd yr athro yn gallu rhoi adborth i chi helpu chi y tro nesaf. A gyd sydd angen gwneud mwyn anfon yr cwestiwn mewn yw clicio ar Post. Dim ond yr athro bydd yn gweld, nid eich cyd-ddisgyblion. Ac felly, dyna sut i ddefnyddio Google Classroom. Bob dydd, fydd tasg newydd yn ymddangos o dan y taleb Classwork, a byddwch chi wedyn yn gallu clicio ar y dasg a lanlwytho y gwaith i chi wedi creu.